Helo a chroeso ato ni. Heddiw, dyn ni'n edrych ar yes, no yn Gymraeg. Yn Saesneg, mae gyda chi yes, no. Yn Ffrangeg, mae gyda chi oui, no. Yn Almaeneg, mae gyda chi ja, nein. Ond yn y Gymraeg, mae sawl gair, several words o ddweud yes, no. Hefyd, mae'n wahanol yn y gorffennol, presennol a'r dyfodol. Felly, bydd Anna heddiw yn helpu chi i ddysgu sut i ddweud yes, no yn y gorffennol. Yn y gorffennol, yn aml, yes yw do. In the past tense, yes is often do. A tip da, a good tip, os yw'r cwestiwn yn Saesneg yn dechrau gyda did, yr ateb yn Gymraeg yw do. If the question in English starts with did, the yes answer is do. Enghraifft, did she go? Aeth hi? Do. Did he speak? Siaradodd e? Do. Felly, did, do. Hefyd, yn y gorffennol, dyn ni'n defnyddio on, ought, oedd, etc. So in the past tense, we also use was and were to form yes. A dyma esiamplau yn y tabl. O ti? On. Were you? Yes, I was. Oedd hi? Oedd. Was she? Yes, she was. O chi? Lluosog, grŵp o bobl. On. Were you? Plural. Yes, we were. Cofiwch, remember, mae'r cliw yn y cwestiwn. Enghraifft gyda'r tywydd. Oedd hi'n braf? Oedd. Neu oedd hi'n bwrw glaw? Oedd. A mae'r negyddol yn syml. On, nac on. Oedd, nac oedd. A gyda do, a naddo. Felly, tips i gofio, tips to remember i orffen. Learn the verb to be. Yes is often do in the past tense yn y gorffennol. Ac yn olaf, mae'r cliw yn y cwestiwn. Hwyl fawr!